Betemu baru kitai ucau ba langkau ini andan. Sehari tau ini ka nampung ensera Jaleng ba tusun ke dua. Agi ingat bala kita ucau ba dini ini ngelengka ke ensera Jaleng sehari nya. Anang ragik bala kita ucau. Enti ka ninga tampung ensera Jaleng. Ini ka berengkah nusi ensera ke bala kita. Ninga Keling madah ke diri pedis. Nadai jaku agi meh Jaleng. Enti dei pedis kaki aku ga ngesan tubuh jani tu aya, pia ko Jaleng. Amat besai jani nya taring iya ngelung. Nya meh igat kaki iya ulih ma aku ngena raga tu. Peda deh. Mirah betis aku tepantup ba bandir tadi. Pia ko Keling sambil iya ngayanka betis iya ti digaru iya. Keling sengaja ngemulaka Jaleng. Iya ka nguji Jaleng. Mupuk tuai Igat. Deh entudi aku, aku dulu ngaika aku tinggal enti aku dudi legi. Beh, aram meh aya, pia ku Jaleng. Seduai iya lalu mupuk laban Jaleng ke ari belakang. Enda entu meratika jalai nitihka Keling aja mih iya. Nya jalai ke repa mayuh duri. Kayu melintang nya tengah Keling. Aya. Enda saleh jalai tu, pia ku Jaleng. Ninga Jaleng madeh saleh, ngetu Keling ngaga diri merati-ratika utai dia. Apo amat enggau tu Igat, saleh meh tu. Enti tua nikal, jauh agi pejalai tua legi. Malik Keling ke mua. Tu aja pajak ke Igat. Peda deh nyin perabung rumah panjai kitai. Enda jauh agi, pia ko Keling sambil nunjuk ngagai perabung rumah panjai sereta tetuchum. Aku dulu aya ngaga jalai ke tua dei ari belakang, pia ko Jaleng. Beh, barang iya ga Igat, pia ko Keling. Lengan Jaleng sepiak ngetan ke tumbuh jani iya ke ba bau iya. Jari iya sepiak ngia-ngia ke babas dia kayu memesai lengan. Cabut tempalung ke iya lumpung batang tumpu. Tetuchum Keling merati ke iya ari belakang. Malik Jaleng ke belakang. Semak dia ga Keling kumbai jauh tinggal ba belakang. Enda bangat lama udah nya, seduai iya pen datai ba kaki tangga tanju ujung bilik. Jani lalu diengkah ke Jaleng ba tanju, berentum munyi iya terengkah ba tanju. Ninga utai berentum dia Kumang iya ke benung bebela ke utai ba dapur lalu angkat. Oh mujur meh dum. Paut taring iya nya dum. Ungkup dai nya pia ko Kumang ngasuh Jaleng ngulih ke taring jani iya ke baka rangki nya. Keling deh dugau ba tanju. Ninga Kumang ngasuh iya maut taring jani nya dia Jaleng lalu nguji keterubah iya maut nangka iya pengelekat. Apo. Eh. Lebu aku tu ditulung orang Panggau. Enti enda techabut ke tu. Pia ku iya mutap dalam ati. Udah nya. Nguji baru. Pejam ke iya mata. Enti taring tu amat ungkup aku, iya sigi ulih dichabut aku, pia ku iya meransang diri. Udah nya iya lalu berengkah maut taring jani nya. Dinga lalu semutak. Enda lama udah nya taring nya pen lalu techabut udah taring sepiak nya ulih lalu dirasuk ke iya ngagai lengan iya nya baru iya nguji maut sepiak agi. Tak nadai beleman iya ngulih ke sepiak nya. Peda lalu tingkil. Udah kedua piak taring nya ulih. Gaga enal Jaleng bisi ngembuan kebau. O akan! Pia ko Keling ngangau ke Laja sepiak. Ninga Keling ngangau dia Laja iya ke benung duduk ba dapur sambil ngemata ke lulong ke kachau ba dapur lalu nyaut, Nama utai akan? Pia ko Laja. Nama pengawa dek dia? Eh, duduk ba dapur ditu, pia ko Laja. Ke sepiak kitu dulau akan. Pia ko Keling. Nama utai deh akan? Bisi pengawa pia? Ko Laja nimbau Keling. Bisi metu akan mansang aja. Legi nemu dek deh, pia ko Keling. Udah nya Laja lalu angkat ngetai iya sepiak. Nya baru iya tepeda ke siku jani ga garing ba tanju. Malik iya bisi ga tepeda ke siku lelaki benung ngidup ke api. Enda lama udah nya, ngechua ga pungga lalu ding tudi ke Bungai Nuing tegap magang. Tubuh orang nya dipeda Jalang. Amat Jalang tegap tang tegap agi sida nya. Lebuh ke duduk dia, Keling lalu bejaku enggau sida tiga nya, Akan, nya Jaleng mensia di baruh din. Diambi inya berapa minggu ke udah lalu. Iya meh ti dikambuh aku suba. Berasai saleh ga enti aku enda madah ke kita. Laban enda lama agi ka di anjung aku pulai ke baruh iya. Nya aku madah ke kita, pia ku Keling. Madah ngagai sida tiga nya. Au. Patut suba rumah kitai tu ke kayak. Nya iya suba kan. Pia ko Bungai Nuing, au nya mia kan. Enti kita bisi utai ka diberi ngagai Igat Jaling. Nadai ga salah pia ko Keling. Enda jugau Bungai Nuing lalu perurut ke iya gelang temaga iya lalu disuak iya ngagai Jaleng. Laja lalu nyuak ke sebatang sumpit kira setengah depa bisi pemanjai. Pungga lalu nyuak ke Jaleng ke tapu ujak bulu burung tajai. Nama deh gaga andal Jaleng diberi orang Panggau Keresa. Jaleng pin. Beterima kasih sereta nabi jari bala aya-aya iya nya udah Keling lalu nguing ngagai Jaleng. Datai dei ba menua ila anang madah diri diau ba menua Panggau Libau iga adi enggau indai dei aja nadai saleh dipadah. Kelimpah ari nya, Aning. Lama laun, nemu meh sida iya ila pia ko Keling madah ngagai Jaleng. Au meh aya pia ko Jaleng. Udah nya Keling lalu angkat. Enda lama udah nya datai baru sereta minching sebilah ilang enggau enteran sangkuh. Tu utai diberi aku ke dei igat. Maya Keling. Ngintik ilang nya. Amat tak bekilat mata ilang nya dipeda Jaleng. Mata sangkuh perenching. Bungai Nuing laban ke manchau. Alu sintik iya ilang Keling lalu engkechit iya terus simpung iya dan tekam ba ujung tanju Keling. Peda lalu putus. Mesai pala bisi dan tekam nya. Pala riga orang empu udah nyimpung dan tekam ngena ilang keling. Sigi baka ulih aya Bungai Nuing dei nyedum, pia ko Laja madah ngagai Jalang. Udah jani mansau lalu ditetek maya tu Lulong, Kumang enggau Indai Lelipai ba bilik dapur. Udah jani ditetek lalu diempa sida iya angkat Keling lalu nanggung tuak dua tajau. Udah nya iya lalu ngambi lima iti mangkuk temaga nadai ngena changkir sida iya ngirup suap kerat jani lalu irup ga tuak. Enda berasai ke betunga bepakai ke jani ngirup sambil berandau peda ari majak lemai. Sida Bungai Nuing pen. lalu angkat ngulai kediri. Bala mensia pen sama nurun mandi kai penuh tebing kerangan menua Panggau Libau endur bala mensia mandi. Ukai nya pandak rumah panjai orang menua nya udah pulai mandi tembu orang begari. Sida ke indu pen bebela ke pemakai semua utai udah mansau. Orang lalu makai numbas iya malam orang pen tinduk. Udah ke dani tawas ari siti tembu ngintu diri pagi nya. Lebuh maya betunga dia Kumang lalu mantai ke siti sanggul buk ba mua Jaleng. Sanggul buk nya dipeda Jaleng nyau baka selap periuk penyelum iya. Iya ga kamih bepukat empelawa ke putus pendiau sanggul buk nya. Iya peda Jaleng. Udah nya Kumang lalu bejaku, Dum, sanggul buk tu bai deh. Sapa indu iya ke ka ngena sanggul buk tu ila ila. Nya mih indu patut ke bini deh, pia ko Kumang. Apo ibu. Sapa meh ka ngena utai ngenyai nya ibu. Pia ko Jaleng. Anang ngumbai nadai dom. Disei. Indu ke manah. Enda iya ngira penyai. Baik aja. Ila baru dai nemu. Pia ko Kuming. Enti pia au meh ibu. Pia ko saut Jaleng. Udah nya Kuming lalu ngambi pinggai peninjau iya lalu dibacha iya meh. Utai ba mua pinggai nya. Enda lama udah nya lalu pansut sebuah rumah panjai numbas iya pemanjai. Lalu ba mua rumah panjai nya endang bekuta uji peda dei rumah tu dum. Perati ke manah rumah tu chukup jaga. Ba tengah laman bisi. Sebuah langkau enduh orang ngurung ulun, bisi dua tiga iku ulun dia. Ulun dia endang kita serumah nyengkaum apai dek empu iya ke bena Lambang. Enti sema sida iya agi idup mega nasib meh nya laban sida iya chukup merinsa semua utai. Endang sida iya magang diasuh orang ngereja, ngambi kayu, ngema padi, beberika jelu makai nyentukka merebukka genuk. Pendiau sida iya mega kurus enda meruan makai, pia ko Kumang nusi semua utai ti nuntung sida iya serumah ke ditangkap munsuh lebih ari sepuluh taun udah lalu. Bansa tu. Orang ti nangkap sida nya sigi enda disebut dalam jerita tu enggai ke kitai enda nyamai ati. Udah nya Kumang lalu ngampung jaku iya baru udah ngintu diri tengah hari tu legi. Dei sekira ke dianjung aku ke baruh dunya dum ukai enda nyagi dei diau ditu ila-ila ga. Dei kitu baru. Udah nya Kumang lalu mantai ke selapuk tinggi enggau sebutul ai. Kira mesai kuan anak mit bisi pemesai butul nya. Ai dalam nya chiru dipeda Jalang. Tu dum. Selapuk tu uji tangkup ke ba pala dei, pia ku Kumang. Maya Jalang nangkup ke selapuk nya lalu berubah. Mua iya berumban iya muka nya baru laban mua iya peda iya tuai baka umur 50 taun. Lebuh dibuka pulai sigat biak baru ga iya kena selapuk tu lebuh dei ba menua orang dum. Ngambi dei enda alih uti orang ai dalam butul tu ila asuh dei irup sida iya ke dalam langkau pasung nya. Ngambi isi sida iya jampat pulai baka selama. Udah nya Jaleng beterima kasih besai ngagai seduai melaki bini nya. Semua jaku ajar tangkan Kumang endang semampai dikingatka Jaleng Maging. Udah nya lalu ka naruh semua utai nya ke diberi seduai melaki bini dalam uyut ti dibai iya nyumpit suba. Eh, kapa dek. Ngemai uyut nya igat kiruh pia ko Keling. Kati daya nadai kena engkah keresa tu pia ko Jaleng. Angkat Keling lalu ingkas ke iya baju burung enggau tebilah ke kait iya ba tanduk kijang ba bilik dapur. Udah semua utai ditepu Jaleng dalam uyut maging mansang Keling lalu ditepu iya enggau uyut-uyut ke dalam tebilah ngadum. Maya dai nguna kebuk ga ila ngambi dei enda ribat pia ku Keling ke kesap mata Jaleng meda uyut ngemesai nya ulih tama ngagai tebilah semina mesai lengan. Peda lalu datai ga Kumang mai tiga igi baka buah bu segala ama amat. Mit ga mimit ari pala bechurak kuning petik-petik chelum. Tu igat agi basah benih padi tu jembi dulu ila udah rangkai taruh. Maya bumai baru nanam iya pia ko Kumang. Nama padi tu besai amat ibu. Nadai kala aku meda padi ke mesai tu ba baruh dunya din pia ko Jaleng ni sama Adum. Tu Panggau Libau pia ko Kumang. Ka tumbuh tu din kini ibu pia ko Jaleng ka iya deh Dum pia ko Kumang. Udah tembu. Ngintu diri tengah hari nya, Kumang lalu mungkuska jalang setachuk beras berau. Kumang lalu madahka jalang sekali manduk semina tujuh leka aja. Udah semua utai tembau Keling lalu ngasuh jalang mejamka mata enti kaki dei udah ngindik tanah. Tauka tubuh kini udah terengkah baru dei enchelak ke mata dum. Pia ku Keling madah ke Jalang. Udah nya Jalang lalu mejam ke mata. Sepi Jalang beberibut utai dia. Enda lama udah nya iya lalu ngasai ke diri tetalang labuh ke baruh. Kadang-kadang angat ga sepi Jalang, kadang-kadang chelap. Enda berasai iya pe lalu meredup. Udah nya baru iya enchelak ke mata. Nya baru iya nemu diri udah terengkah ba dunya. Enduh nya. Enduh iya ke terengkah. Betul-betul ba tengah tebing ai sungai. Dinga iya burung dia rami enggau. Pagi hari tu pelaba aku. Burung rami enggau bepakai ke buah. Pia ko ati Jaleng, manah agi aku nerus ke. Pejalai ngambi jampat agi datai ba endur ke digiga. Pia ku iya, udah iya nangkupka selapu tinggi ba pala mua iya pen bebali tuai. Udah iya lalu bejalai nebing ai nya kulu. Sepagi-pagi iya bejalai lalu nadai ga tepeda ke ratan jalai. Kitai ngelak ke Jaleng bejalai dulu diatu kitai ngenang sebuah rumah panjai. Ba rumah panjai tu endang dikembuan kitai Iban diberi nama Lubok Ensurai betuai ke tuai rumah Ajau. Ajau tu bisi empat iku anak, dua indu, dua lelaki. Agi bujang sereta agi dara anak tuai rumah Ajau tu. Ku jerita, anak bujang iya tu, jelan iya pengering numbas iya penegap tubuh, anak dara iya mega bajik. Ari siti sida anak dara tuai rumah tu mansai beraban sida iya bisi tujuh lapan iku udah ke tembu mansai lalu mandi meh sida iya. Sanggu buk lalu dibuka engkah ba tebing ai. Atas kerangan begulai enggau pemansai sereta raga dia, benung sida sebuat rindang mandi sereta begagai sebelah ai dia. Nadai meh merati ke utai ba tebing. Lalu ensaik meh siku burung tiung mansang semak ngagai tugung pemansai sida iya nama deh teberak ke sanggu buk lalu dipanggum iya terus taban ke iya terebai meh sanggu buk nya. Udah sida iya tembu mandi lalu ka mulai kediri lebuh serani. Ka nyanggur buk iya. Meda sanggur buk iya nadai dia, giga nadai ga temu. Meda baka nya lek ke iya aja. Udah nemu kita sapa empu sanggur buk iya ke ditaruh Jaleng diatu neh. Lengka ke kitai dulu sida serani ba tebing ai dia. Kitai ngening Jara enggau indai iya dulu. Nyau bebulan Jaleng udah ninggal ke adik enggau indai iya laban seduai iya mindai ke lama udah enda makai ikan idup salai kasam endang mayuh nyau tetenguk jara ka makai ikan idup. Lebuh seduai menyanak ke umai hari siti dia jara mai indai iya mansai ba sungai umai dia. Lebuh maya ke mansai dia jara te. Pansai ke ikan keli lima iko. Besai ari lengan ko jerita iya ga gegemuk tetanung perut. Nama agi deh. Alu badu meh seduai iya mindai mansai. Datai ba langkau ikan lalu ditepu jara dalam uyut udah nya. Lalu diengkah ba ai lek ke iya idup dulu. Udah tembu. Ke kachau begiga ke utai ka dibai pulai seduai iya menyanak pen mulai kediri mansa ruas lalu pantap jelumi dua batang. Umbas meh dua batang tu pia ku iya. Datai ba rumah panjai lalu berengkah meh jara enggau indai iya ke kachau ke tanjau ke dapur. Peda jara ikan kelai agi idup maging indai. Dua iko umbas bunuh dulo tiga iko lek ke idup pia ko jara madah ke indai iya. Ni kudai meh endo pia ko saut indai iya. Laban ikan keli tu licin dia jara lalu ngambi gari utai ka kena iya nangkap ikan keli nya. Lebuh iya tetangkap ke siko lalu ka dedat iya ngena kayu para. Ninga iya, lalu bejaku ikan keli nya. Anang guai munuh aku dek jara. Peda dek perut aku nya. Nganti ke ka pansut anak aku. Pia ko ikan keli nya. Nyau tebeleka ikan keli nya di pigai jara. Dia jara lalu ngangau ke indai iya. Indai, kita dulu dek pia ko jara. Nama nya endu? Pia ko indai iya. Nya uji ikan keli nya pigai dek dulu. Pia ko Jara. Lebuh indai iya migai ikan keli nya, indai iya mega tekenyit. Oh. Iya madah baka nya. Kurung dalam udat dia dulu endu. Pegila meda iya, pia ko indai iya. Udah siku nya ditepu jara dalam udat. Dia iya lalu ka ngurung siku da iya ke gentung mega perut. Inga lalu bejaku ka siku nya, Eh, adai ngurung aku dek jara, bunuh aku, lulun legei. Pia ko ikan keli nya ninga baka nya. Enda meh jara nyadi nepu ikan nya dalam udat. Empat iku ikan keli bunuh jara maging. Siku aja enda. Ku jaku ka munuh dua iku aja. Lebuh tawas pagi hari siti dia jara lalu ka nguji meda ikan keli iya ke dalam udat nya. Lebuh iya ngerebak ke tangkup udat nya dia jara lalu tekenyit meda ikan nya nyau beranak. Mayuh anak ikan nya. Mayuh amat anak ikan keli nya. Nyau be jerimut dalam udat nya. Indai! Indai! Japat deh kitu! Pia ku Jara ngangau ke indai iya ke benung mata ke buah empasa rebus ba dapur. Lebuh indai iya meda utai ti ku Jara nya, iya amat tekenyit. Nya endu. Mayuh amat anak iya. Indai bala anak ikan keli nya semina gegenung aja lebuh ke tinduk malam dia jara lalu bemimpi meda indu siku. Bajik amat buk panjai. Indu nya bejaku ngasuh Jara ngelepaska indai ikan keli nya ba sungai penai sida dia. Indu nya madahka diri indai bungsu ikan keli. Keli ke dalam nya anak iya pia ko indu indai bungsu keli nya bejaku enggau Jara. Tawas ari siti Jara lalu ngelepaska keli nya semina anak iya aja meh dalam udat nya. Diatu kitai ngelengkaka Jara enggau indai iya kitai ngenang Jaleng Jaleng iya ke agi bejalai ba tebing ai. Udah ke makai tengah hari nya, Jaleng lalu neruska pejalai iya kulu agi nyentuk ke Silau. Lalu nadai ga iya tepansaka ratan jalai. Tang madang paku madang senggang aja ke dibansa iya nebing ai nya. Meda baka nya Jaleng lalu begagaka langkau enduh ngenduh. Udah langkau tembu iya lalu ngidupka api kena bepandukka asi lauk. Ikan nya meh digiga iya. Ikan sigi mayuh ba sungai dia. Udah makai malam nya Jaleng lalu ngalika diri udah makai pagi hari siti iya lalu bejalai baru. Kelima ari iya bejalai nya baru iya tetemu ke reratan jalai. Nya pen ka malam hari. Dia iya lalu tama ke dalam mimit ngiga bandir kayu enduh iya ngaga pelasar enduh iya ngenduh malam nya. Betul enda ga dia bisi tekam sekayu besai bandir. Lalu dia meh iya diau. Lalu diatap iya. Ngena daun ke bebesai ke bisi dia. Udah ke tembu ngadu-ngadu ke palan ti deka enduh tinduk, Jalang lalu ka mandi lebuh iya datai ba ai sungai dia iya bisi ninga utai chapek-chapek ari ulu mimit. Ninga bisi utai munyi dia iya lalu mansang belubah-lubah ke ulu. Datai iya di ulu dia iya tepeda ke siku baya sepemerap meh pemesai. Iku iya sipat-sipat ke iya ba ai. Tubuh iya ayan ba kerangan. Meda nya baya dia Jaleng lalu besampi minta diri dijaga dikemata ke baya nya. Udah nya iya mulai kediri kili baru. Udah iya mandi lalu mulai kediri udah tembu makai iya pen lalu ninduk kediri. Tawas ari sitai udah makai pagi nya. Jaleng mupuk nitihka ratan jalai nya. Udah ke makai tengari nya kira enda di didinga kukuk manuk Jaleng udah ninggalka palan nya. Dia iya tak tekenyit ditegah dua iku lelaki. Kurang lebih baka tubuh iya meh pemesai seduai nya dipeda Jaleng. Gari seduai nya dipeda Jaleng. Endang sebaka enggau gari iya sigi bansa Iban. Lalu ba punggung seduai nya bisi nangkin duku Ileng dia Jaleng. Lalu dah nya lelaki dua iku nya sapa seduai enggau. Pia ku Jaleng. Lalu enda nyaut utai ku iya seduai nya. Peda siku ari seduai nya lalu mansang semak ngagai Jaleng enda bebeh-bebeh. Nadai mayuh jaku. Lalu tangkap siku nya Jaleng lalu tempalung ke iya ngagai sepun kayu ke semak dia kira mesai peh bisi pun kayu nya. Meda lalu tumbang kayu nya. Meda orang nya tak nikau ke iya dia Jaleng lalu beriri ngetan diri. Dia Jaleng lalu nanggung kayu iya ke udah tumbang nya. Lalu dibiau ke iya ngagai seduai dua nya, seduai dua nya pen lalu engkechit. Kayu nya pen lalu ngembau ke sebatang kayu iya ke semak dia, lalu putus dua kayu nya. Lengka ke ini ditu dulu jerita kitai uchu. Nganti ini bisi hari ini nusi tampung sera Jaleng ba tusun ke. Tiga, sapa enda orang lelaki du iku nya. Neh chau. Mupuk dulu ini chau. Bye bye chau.